Geutanyoe bék alergi deungon gara-gara na media-media nyoe. Hanjeuet peuleumah-peuleumah bak Facebook. Pakon hanjeuet peuleumah Facebook? Nyoe Facebook jih nyan. Jak tham lé ureuëng na jok seudeukah beu keu aneuk yatim nyang peuleumah bak Facebook, ria hana mo. Ka göt kah meukajok tan, ria tan kajok pih han. Mampu acap tan, pulsa-pulsa droe tabeh, péng-péng droe tabeh, cit pungo peugah nyan. Ha, meunoe mantong, meunyo ka memang iri keuh kamoe na meusanton yatim, mubi sit keu kah, kajak keunoe ngon tasanton meusigoe. Hai nyoe, hai brigade. Itanyoe tapeubuet nyoe keu dakwah, tapeuleumah. Keupeue teuh amé aneuk yatim meulasak, ngat geuturi lé ureuëng nyang dong nyoe aneuk yatim, bék buta. Ngat taturi, "Oi, lôn kuturi aneuk yatim gampông droe ku." Neuturi, bahkan ileukeue rumoh droeneuh. Tapi droeneuh, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," kamu itu penipu. Pengkhianat. Seumayang na, desya pih na, taibadat na, peue laén pih na tapeubuet. Nyoe salah. Beutakui, uroe nyoe lé geutanyoe tapeubuet-peubuet nyoe, dan lôn pih nyoe lôn deungoe ata peungakuan ureuëng ramé-ramé. Alhamdulillah, biya, ngon ramé-ramé uroe nyoe peuék-peuék bak media masalah santunan aneuk yatim ka mulai udeb. Nyoe han seb ngon malam nyoe, aneuk muda. Nyoe kupeugah bak droe keuh. Meunyo teukeudi hana kapatéh, bék lé katelepon lôn mulai malam nyoe sampai ngon meuninggai keuh. Hana urusan lé lôn ngon awak kah, kabeh. Ha, kabeh judul. Nyoe kan ka lheueh malam nyoe. Nyoe malam nyoe na tajok ala kadar. Nyan na aneuk yatim nyang kawan nangku nyang ija krong nyang ikubah kuro raya beuh, hana patéh tanda. Na seudeh keuh. Ilôn kungieng Pak Hidayah. Na aneuk yatim sajan lôn, lôn bloe bajée barô. Kan meuhai that. Ukuran na péng tanyoe. Nyang nan bajée barô na cap. Na aneuk yatim sajan lôn, óh watée ithok bajée nyan, cap-cap han ilheueh. Nyan ban han teumiyue. Lôn peugah, "Hai nyak, pakon hana kapluek cap?" "Bék tapluek, biya hana hi barô." Rupa jih barokon bajée gob jok ithok. Bajée tuha gob. Seulama meuninggai yah nyan barô ingieng bajée barô. Bagaimana miris dan sedih kehidupan mereka. Nyan patéh ngieng-ngieng lé, ipakée ija krong han ilheueh cap. Beutôi-beutôi lôn peugah han patéh ngieng-ngieng keudroe. Malam nyoe neujak, malam nyoe na aneuk yatim, ipakée ija krong na cap bak punggong. Han ilheueh cap nyan. Dan ipeuleumah bak ureuëng laén, lôn na ija barô. Tiang ladôm ma, lôn kalon ideh Hidayah. Tajok ija Hidayah. Titangieng hana lé ija, ka tamita, pat nyang mungken, lôn lakée bak soe nyang tem bri, lôn cok ija nyan, lôn jok keu aneuk yatim. Ijih mantong na ija sajan nyang tatajok buleuen nyang ka u likot. Han ithok keudroe. Geujak nèk i u dayah gak saweue jih, icok ija nyan, iyue puwoe u gampông. Nèk, ija nyoe neupuwoe neujok keu até. Sira iklik teupeu peugah. Weueh teuh. Nyoe kan pulaén. Ilôn kupeugah nyoe mak, kan ka jeuet beu-o ku ilôn kupeugah-peugah bah aneuk yatim, jantongan lôn. Karena ka meuthon lôn kalon. Uroe-uroe malam sajan awak nyan tamudeb. Wajarlah. Biet-biet meunyo teukeudi hana udeb peurasaan geutanyoe, ka salah rayeuk udeb geutanyoe. Nabi neupeugah, "Meunyo até gata batat that han teuingat keu akhirat, hana leumoh peurasaan gata, jak cok aneuk yatim. Meunyo aneuk yatim tapuwoe u rumoh." Ngon kareuna Allah, peurintah Rasulullah, hana ubat. Nyan teungku ka susah tamita ubat keu geutanyoe.